JSMP konsidera governu kria artigu 38B iha Lei Komunikasaun Sosiál hodi halo intervensaun ba servisu jornalista sira-nian. Iha Lei Komunikasaun Sosiál númeru 5/2014, loron 19 fulan Novembru, iha artigu 34, kona-ba direitu hodi hatán no haloos, bainhira ema balu sente ofendidu ho informasaun ne'ebé publika, bele halo direitu resposta no retifikasaun hodi haloos informasaun ne'ebé fó sai. Maibé daudaun ne'e, governu liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál halo hela esforsu atu halo alterasaun ba Lei Komunikasaun Sosiál, artigu 34 ne'e, no proposta alterasaun lei ne'e iha hela faze konsultasaun públika. Iha dokumentu primeira alterasaun esbosu Lei Komunikasaun Sosiál Timor-Leste ne'e, SEKOMS prepara iha artigu 38B, kona-ba responsabilidade penál, iha númeru 1 to'o númeru 7, jeralmente atu penaliza jornalista, mídia no produtu jornalístiku. Ho artigu ne'e, Diretora Judicial System Monitoring Program husu Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál atu tetu didi'ak, tanba artigu ne'e hatudu katak governu halo intervensaun indireta ba servisu jornalista sira-nian. Ba alterasaun ne'ebé ke agora daudaun ita-nia Sekretáriu Estadu esforsu hela atu aumenta tan, ami foku liu ba iha artigu ida ne'ebé ke ohin ita-boot temi dehan atu iha responsabilidade penál ba ita-nia maluk jornalista sira, ha'u hanoin dehan ida-ne'e tuir loos ita evita. Se halo buat ne'ebé ke la grave mós ita lori ona ba, fó notísias ne'ebé ke buat ida erru ki'ik de'it mós ita lori ona ba, ne'e sei hamate ita-nia maluk jornalista sira atu fó sai informasaun ba públiku. Ne'e sei hamate, ema sei la brani atu kontinua. Tanba ne'e, ita Estadu Direitu Demokrátiku, demokrátiku signifika ita ne'e la'ós nasaun ditadura, ita fó liberdade ba ita-nia maluk jornalista sira, maibé jornalista sira importante mak tenke mantein kaer metin ba étika jornalizmu nian, oinsá atu publika informasaun ruma, ha'u fiar katak ita-boot sira mós hatene. Artigu sira-ne'e halo ema bele dada an kedas. Hanesan ema dehan direta, intervensaun indireta, la'ós dehan ó tenke hanesan liafuan mai kedas lae, maibé ho artigu sira-ne'e halo ema sente katak ameasa kedas ba sira, oinsá atu sira atu fó liberdade ba sira atu fó, buka informasaun. Ida-ne'e, tanba ne'e ami JSMP husu nafatin ba Sekretáriu Estadu, ita tenke tetu didi'ak. Diretora ne'e husu Sekretáriu Estadu atu kontrola de'it média sosiál sira ne'ebé mak fó sai informasaun ba públiku, la proteje ema nia privasidade. Ita-boot sira ne'ebé ke iha formasaun, iha lei ne'ebé ke regula ba ita-boot sira, ita limita tiha, maibé ita la haree ba ida be média sosiál sira be loroloron derrepente iha kazu ruma nia mak bá subar ba be foti. Ema hotu ka agora dadakan be, ema be derrepente sai jornalista ka barak loos. Ne'ebé ke nein atu, ita-boot sira hatene étika oinsá atu fó sai liuhusi halo buram tiha nia oin, naran inisiál, maibé oinsá ho ida sira ida be kámera ida-idak bá mai ida be nein taka buat ida. Ne'e Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál nia haree ba ida-ne'e oinsá. Tanba ida-ne'e mak dala ruma ida-ne'e informasaun sira-ne'e viral liu tiha fali, ita-boot sira-ne'e, jornalista sira-ne'e. Tanba se tetu, se bá hola, se bá haree ida-ne'e oinsá, konsekuénsia se bá haree fali balansu informasaun, se buka fonte oin, maibé oinsá ho ida ne'ebé ke diretamente dadakan. Ita mós tenke haree ida-ne'e. Iha alterasaun Lei Komunikasaun Sosiál ne'ebé iha faze konsultasaun ne'e, iha artigu 38B, kona-ba responsabilidade penál ne'ebé destaka iha esbosu proposta lei dahuluk alterasaun ba Lei númeru 5/2014, loron 19 fulan Novembru, ne'ebé iha intensaun atu kriminaliza jornalista, editór, xefe redasaun, no detetór órgaun komunikasaun sosiál. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.